Natasha'nın arkadaşları gelir çıkır. Hoş geldiniz. Gelin yarınki balo hakkında konuşalım. Peki. Konuşur sohbet ederler. Ya ben diyeceğim ya. Ben bir Cansu'ya bir şey söyleyip gelebilir miyim? Tabii. Kanka bence o kayıp mucize. Öyle mi diyorsun? Bence de hiçbir ırk ait değil. O zaman onu bir büyücü yapmalıyım. Niye büyücü oluyormuş? Kurt olacak. Neyse bunun kararını sonra veririz. Gel çık. Hemencik akşam olmuş. Ay. Hemen de akşam olmuş ya. Perdeyi kapatayım. Hadi uyuyalım. Yarın baloya hazırlanmamız lazım. Evet. Sabah. Günaydın kızlar. Günaydın. Natasha ne giyeceksin? Bunu. Peki. Erkekler uyanmadan biz kahvaltımızı hazırlayıp yapalım. Kendimi hasta gibi hissediyorum. Ben bugünkü baloya gelmeyeceğim. Kahvaltı yapıp dinleneceğim. Hocaya söyler misin? Tamam. Hadi ancak hazırlanırız. Tamam ben yatıyorum. Okey. Şöyle bir şey taksam mı? Yok ya. Şunu belki bunu takabilirim. Oy. Sana gloss da sürelim gel çıkırt. Çok güzel oldu. Ben de bunu giyiyorum. Ve ben de bunu. Vallahi yakıyoruz ha. Aynen. Şimdi sadece takılalım salonda. Eren yüzünden geç kalacağız. Evet ya bir türlü hazırlanamadı.
Başka zaman kızlara laf edersiniz çok süsleniyor diye. Siz bizden daha geç kaldınız. Üf, neyse ya, gel Natasha. Aşkım. O sevgilin mi? Evet. Aşkım ya. Çok yakışıklı olmuşsun. Sağ ol. Bir şey diyeceğim. Bana para niye atmadın? Peşimi artık bırak. Sana para atmıyorum çünkü senden ayrılıyorum. Ne? O kız için mi? Evet, o kız için. Natasha, gel dans edelim. Dım, dırım, dırım, dırım. Dım, dırım, dırım. Dum, dum. Hiçbir şey görmüyorum ya. Of, balodan ayrılmak kötü bir fikir miydi? Ah, kafam. Affedersin, affedersin. Natasha'yı belinden kapar. Kokunu sevdim. Her zamankinden daha güzelsin. Natasha Eren'i ittirir ve kaçar. Kalabalık da ne böyle? Ya bizim tarafımızda olursun ya da ölürsün Natasha. Ne? Natasha, çabuk gidelim buradan. Tamam. Tamam. Şimdilik güvendeyiz. Gel otur şöyle. Her şeyi anlatacağım ama seni seviyorum. Ben de seni. Benimle çıkar mısın? Tabii ki de. Ama şu an bundan başka önemli işlerimiz var. Benden ne istiyorlar? Natasha, sen kayıp mucizesin. Seni ilk gördüğüm andan beri anlamıştım zaten. Hiçbir ırka ait değilsin ve onların tarafında olmanı istiyorlar. Yani bir tane güç seçmeni istiyorlar. Güçlerini kapatıp senin en güçlü şey yapmayacaksın. Ama o zaman dünyanın sonu gelir ve onlar onu istiyor. Dünyanın sonunun gelmemesi için güçlerini kapatmaman gerekiyor. Anneni de bir hapse kapatıp öldürmüşler. Ne? Nasıl bu kadar cani olabiliyorlar? Üzülme. Tamam. O zaman güçlerini kontrol etmeyi öğren. Konuşurlar ve Natasha artık öğrenir. Pekala, gidebiliriz artık. Akşam olmuş. Sorun değil. Gel bakalım sen Erincim. Bırak beni. Hayır baba. Merhaba oğlum. Hayır, onu rahat bırak. Asla sizin takımınızda olmayacağım. Onu rahat bırakmazsanız size gününüzü gösteririm. Ha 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 ha. Ne gösterilmiş? Pardon. Tak.
canım çok acıyor. Hemen onu serbest bırak. Güçlerini kapatırsan onu serbest bırakırım. Hayır, sakın onu dinleme. Ben bir yolunu bulurum. Asla teslim olmayacağım ve güçlerimi asla kapatmayacağım. Peki o zaman. Aaron'a veda et. Şşt. Ne? Önce annem, sonra sevgilim. Ya önce annemi, sonra Aaron'ı nasıl öldürdün? Evet. Bütün mod aktivite edildi. Iıt. Eren, yaşıyorsun. Evet, yaşıyorum. Birbirlerine sarılırlar. Bir dakika. Sanırım artık bir insanım. Güçlerimi kaybettim. Hey, ama sorun değil. En azından hala yaşıyorum. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Ama dur bir dakika. Artık şeytan lordu benim. Yani bunun anlamı babam öldü mü? Evet. Yanlışlıkla oldu. Sorun değil. Hak etmişti zaten. Natasha ve Aaron evlenmiştir ve Natasha hamiledir. Natasha artık 4 krallığında şeyine geçmiştir ve halkına konuşmuştur. Artık şeytan lordunun karısı, yani kral ve kraliçe olmuşlardır. Küçük bir bebekleri olmuştur, kız bebekleri. Fakat annesi öldüğünde yeri bu bebeğe kalacaktı. O kadar krallıkla baş edebilecek miydi? Annesinin, babasının güçlerini kaldırabilecek miydi? Fakat bebek Natasha kadar güzel ve babası Eren kadar güçlüydü. Neyse, bu başka bir konunun hikayesi. Fakat Natasha'nın hikayesi kesinlikle mutlu bitti.